Jeremia bung 24. Theipi bawm nih muhna. Babulon kumpipa Nebukadnezzar in Judate kumpipa Jekonia, Jehoiakim tapa leh Juda heutute, mi khutsiamte leh siksek mite toh Jerusalem akipan a Babulon sal dia a pi nungin Toupan hiai mengmuhna a hon ensak a, ngai dih, theipi bawm nih Toupa temple ma ah a kitung hi. Bawm khat ah theipi hoihtak, theipi min masa bangtak a om a, bawm dak ah bel theipi hoihlou nek tak louh khop a sia a om hi. Toupan ka kiangah, Bang ahia na muh, Jeremia? a chi a. Ken, Theipi hoih mahmah leh hoihlou nek tak louh khop a sia, ka chi hi. Huan ka kiangah Toupa thu a hong tung a, Toupa Israel Pathian in hichiin a chi: Juda saltangte, Kaldaite gam a a thahna ding ua ka sawlkhiakte hiai theipi hoih bangin ka en ding hi. A hoihna ding un a tung uah ka mit ka tusak ding a, hiai gam ah ka pi kik nawn ding, amau ka dingsak ding a, ka phel kei ding, ka suan ding a, ka bot khe kei ding. Huchiin Toupa ka hi chih na hon theihna dingin lungtang ka hon pe ding a, ka mite a hi ding ua, a Pathian uh ka hi ding. A lungtang tengteng uh toh ka kiangah a hong kik ding uhi. Toupan hichiin a chi: Theipi sia nek tak louh khop a sia bangin Juda kumpipa Zedekia leh a heutute uh leh Jerusalem a nituang hiai gam a om laite leh Aigupta gam a tengte ka lehngatsan ding hi. Haksa tak a leitung gam teng lak a sep leng dingin ka delhmang nate gensiat leh tehpih leh tai leh hamsiat khum hi dingin ka tawpsan ding. Amau leh a pate uh kiang a ka piak gam akipan valh khit ahih tanpha un a lak uah namsau kial leh hi ka sawl ding hi.